Selamlar arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim. Görmüş olduğunuz üzere bayağı bir kar yağdı. Gece de çekmiştim. Bakın, hayat resmen felç Almanya'da. Yani bu havada 2 hafta böyle devam edecek. Resmen hayat felç arkadaşlar. 2 hafta böyle devam edecek. Lambada yeşil yanmış. Geçelim vallahi, düşmeden etmeden. Şuraya bakın arkadaşlar. Ben uzun zamandır böyle kar görmedim. 30 küsür senedir Almanya'dayım. Vallahi bu kadar öyle bir şey olamaz yani. Ozan Tufan'ın dediği, böyle bir şey olabilir mi ya? Diyor ya Fenerbahçe'deki futbolcu. Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir mi böyle bir şey? Karların içinde boğuşuyoruz, yürüyemiyoruz, edemiyoruz. Öyle bir şey olabilir mi diyor. Ama onda Galatasaray maçı için diyordu. Galatasaray Fener maçı. Ay, yerlerim de dondu. Şuradan karşıma geçsek, ha yeşil yanmış. Ben de bir bankaya kadar arkadaş. Allah. Ne böyle? Vay arkadaş. Aman, ben yanlışlıkla başka bir ülkede miyim ben? Burası Almanya olamaz. Böyle bir şey olabilir mi? Allah. Arkadaşlar akşam da iyi oynadınız. Fenerbahçeliler. Ama ne yazık ki gene yenen taraf Galatasaray oldu. Seriye bağladık gibi. Bu da ikinci oldu. Gerçi biz de evimizde yenemiyoruz. Allah. Evimizde yenemiyoruz. Sizle beraber ev oynuyoruz. Mesela bu bayağı bir soğuk. Eldivenimi de almadım. Bayağı bir soğuk yani. Şöyle nereden gitsek ya? Şuradan gitsek olur mu acaba? Arkadaşlar bayağı bir soğuk, ellerim de dondu yani. 2 dakikalık olmuş. Hayat felç resmen. 2 hafta böyle devam edecekmiş. Ben hava durumuna baktım. Vallahi hiç artı gözükmüyor yani. Artı dereceleri unut. Hep eksi derece. Şu anda zaten eksi 5 derece falan var ya da daha mı soğuk? Ama vallahi bayağı bir soğuk. Ellerim hep değiştire şey yapıyorum. Aha, oraya şey geldi. Bir şey denk geldi de. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bayağı bir karlı yani, ben 30 küsur senedir buradayım. Böyle bir kar uzun zamandır görmedim. Yani görmüşümdür de böyle. Bu kadarını değil. Hava derece gece arkadaşlar eksi 18'e kadar çıkacak. Yalan değil. Vallahi bak, baktım eksi 18. Valla eksi 18'e kadar çıkacak arkadaşlar. Bayağı da bir soğuk. Şu an zaten eksi 5 mi, eksi 8 mi, 7 mi? Öyle bir şey yani. Bayağı da bir soğuk. Şöyle bakın size. Bembeyaz arkadaşlar. Her yer bembeyaz. Dışarıda gene de tabii insanlar var. Bayağı da bir soğuk. Arkadaşlar. Ellerim dondu yahu. Vallahi keşke eldiveni alaydım. İyi olurdu. Benim bir kalın eldiven var, siyah. Arkadaş yolda gözükmüyor ki, biz çimende mi yürüyoruz? Yani burada normalde çimen vardı aslında. Şimdi gözükmüyor. Ben nerede, yolda yürüyorum mu? Çimende mi yürüyorum? Nerede yürüyorum? Belli de değil arkadaşlar, bakın. Yol gözükmüyor ki. Etraf bembeyaz. Böyle ne bileyim, sanki rüyadayım böyle. Her yer bembeyaz hani olur ya. Belki görürsünüz. Bazen rüyanızda öyle bir şey. Almanya'nın son durumu bu arkadaşlar. Şubat, bugün kaç? 7 Şubat. Ben bunu anca aynı onunda mı atarım? Gene aynısı olur yani. Gene böyle karlı olacak. Bayağı bir soğuk. Ellerim de bayağı bir dondu. Yolda mı gidiyor? Nerede gidiyor lan? Valla nerede gidiyor? Belli dedi yani. Şöyle bir video çekeyim, yapayım istedim sizler arkadaşlar. Daha 4,5 dakika olmuş. Kulaklarım değil de ellerim dondu. Kulaklarım iyi kapalı zaten. Şapkadan dolayı. Bakın. Şöyle size biraz etrafı da göstereyim. Şöyle bakın açık.
Buradan da herkese selam olsun arkadaşlar. Hepinize, Türkiye'ye, beni her nerede izliyorsanız, takip ediyorsanız. Lan şurada mıydı? Yolda belli değil ki hanım. Şöyle şurada bir yerde kestirme gibi yol olacaktı. Vallahi her yeri bembeyaz. Abo. Ellerim de dondu. Şöyle sizlere biraz çekimler yapayım. Arkadaşlar şurası U yazan yer, görebiliyorsanız eğer. U yazıyor da şu ileride bir yerde. Tam şu ağacın arasında. İki ağacın arasında. Allah nereden gideceğiz ya? Yolda gözükmüyor ki. Vallahi harbiden ben çimenden mi gidiyorum? Nereden gidiyorum? Belli dedi ya. Neyse gidelim bakalım. Şöyle. Şuralara bakayım. Aha ne? Abo. Orası arkadaşlar U yazan yer dediğim yer. Ha, orada kalıyorduk. Metro istasyonu. Yerin altında gidiyor. Şu orası. Metro istasyonu oluyor. Benim oraya da gider de bir duraklığına. Ama ben şimdi bankaya gideceğim. Ondan sonra bankada biraz para çekecektim de. Bir de sizleri belki de benim burada bir ormanlık alan var. Göl falan var. Yazın çektiğim, hatta 2 sene önce dışında çektiğim o gölün üstüne çıktığım yer var. Belki gene çıkarım. Bakalım. Bir pastaneye varak da para çekeceğim. Pastaneye de az kaldı. 5 dakikalık kadar. En fazla bir yolum kaldı. Arkadaşlar. İyi soğuk ha. İyi kar yağmış. Türkiye'nin valla arada şimdi 20 derece mi fark var? 20-25 hatta. -5 olsa Türkiye artılarda. Tamam, bazı yerlerde de kar yağmış da. Duyduğuma göre valla bazı yerlerde kayak şey yapıyorlar. Erciyes'te falan. Ya da Uludağ'da, efendime söyleyeyim Erzurum'da ne vardı? Palandöken vardı. Bilirim arkadaşlar o. Yani isim olarak bilirim, gitmedim de gitmeyi çok isterim. Erzurum'a da gitmeyi çok isterim. Buradan Erzurumlu arkadaşlar varsa Allahu Ekber kayyum, valla tehlikeli. Biraz dikkatli olmak lazım. Onlara da selam olsun. Herkese, bütün Türkiye'ye selam olsun. Buradan Almanya Dortmund'dan. Arkadaşlar yavaş yavaş ben de videomu kapatayım. 8 küsür dakika olsun. Ben de 8 küsür dakikalara alıştım. Sanki kanalım açılacak da hani böyle en azından 8 küsür dakikalık video yaparsanız 8-8,5 9 falan neyse. Hani o zaman ortalara da reklam koyuyorsunuz ya. Öyle oluyor. Kanalı açık olanlar bilir. Genelde sanki öyleymiş gibi. Abi bu videomda biraz şeye benzedi. Abi senin ismin neydi, onu da getiremedim ya. Vallahi bilmiyorum da. En büyük keşfin iç dünyası. Abi sana selam olsun. İsmini de bilmiyorum, neydi ya. Valla söylemiş miydin, söylememiş miydin bilmiyorum. Sana da selam olsun abi. En büyük kanalın ismi öyle. Arkadaşlar o kanalı da takip ederseniz, abinin de gerçekten çok güzel videoları var. Böyle adam gerçi gezerek şey yapmıyor da ya, işte biraz geziyor, şey yapıyor. Kendini de böyle çekiyor aynen benim gibi. Bu da aynı onun gibi oldu biraz. Ama aynısını yapmaya çalıştığımı zannetme abi sakın. Dediğim gibi buradan da Almanya'dan sana selamlar olsun. En büyük keşfin iç dünyamdır. Sayfanın ismi arkadaşlar. O kanalı da takip edebilirsiniz. Yine kayyum. Sağ salim düşmeden varıp şey yapsaydık. Vallahi çok zor. Zor şartlar adı altında video çekiyorum. 9 dakikaya doğru gitmiş. Neyse 10. dakikaya kadar aşağı yukarı tamamlayalım. Ben de postaneye gelmiş durumdayım. Az kaldı. Bakın arabaları görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi tüm. Selam tekrardan arkadaşlar. Korkmayın, bir şey yok. Yani telefon elimden kaydı, düştü. Bir şey yok yani. Zaten karın üstüne düştüğü için telefonda hasar yok yani. Sonunda olacağı oydu. Ben düşmedim, telefon düştü ha, olaya bak. Ben de kayıp duruyorum da burada. Dikkat etmem lazım tabii ki. Valla ben düşmedim, telefon elimden kayıp düştü resmen. O da şeyden herhalde, hani hafiften gene de yağıyor. Hafiften gene de kar yağıyor arkadaşlar. O da ıslanınca, telefonda ıslanınca, bilmiyorum, elimden kayıp düştü resmen ama merak etmeyin, bir şey yok. Son şeye baktım da, görüntülere.
acayip olmuş. Sanki bana bir şeyler oluyormuş, kaza geçiriyormuş. Neyse arkadaşlar, ama bu kar şiddetini bayağı arttırdı şimdi. Bayağı bir kar şiddetini arttırdı arkadaşlar. Ben de bakmaya gelmek üzereyim. Bu ileriki videolarımda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bakın Almanya'nın son durumu. Aha böyle. Pazar günü hayat felçler nedeniyle. Bir dahaki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Oo, çıktınız mı siz yola lan? Ulan ben de pazartesi günü çıkarttınız diyordum. Ha şu geçen arkadaşlar gördünüz mü? Yol temizleyici, kar temizleyici. Oo, onlara selam verin. Bu pazar yarın önce şey yaparlar diye. Temizlerler diye. Neyse arkadaşlar, ben hadi görüşmek üzere. Fazla uzun olmasın. Bir dahaki videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.